Mae pobl yn meddwl bod Anghenfilod yn bethau sy'n cuddio dan eich gwely, neu ddim ond yn bodoli mewn hunllefau. Na. Mae e'n rheoli popeth. Rydyn siarad yn nhw. Ble dwi'n mynd. Beth dwi'n wario. Dwi'n wisgo. Mae o dam yng nghoen. Ble bynnag dwi'n mynd, bydd yn dod o hyd i mi. Dyna beth mae'n dweud wrtho i. Bydd yn dod o hyd i mi. A phan fydd e... Stop screaming! Mae'n brifo cymaint. Ond wedyn, mae'n dweud ei fod yn gynharu. I'm sorry. Sorry, no, come here. I'm sorry. Nawr dwi'n gwybod bod Anghenfilod yn bodoli, ond nes i byth feddwl y byddwn ni mewn cariad ag un. Os ydych chi wedi cael ei effeithio gan y gynnwys y ffilm hon, ffoniwch linell gymorth Cymru gyfan ar 0888 80 800 neu ewch i www.allwaleshelpline.org.uk.